The National Disaster Management Center has, in terms of Section 23 of the Disaster Management Act, Section 57 of 2002, classified the foodborne diseases as a national disaster. Urhulumente uzibhengeze njengentlekele enkazwelonke iziganeko zokusweleka nokugula kwabantwana kweli ngenxa yokutya erhaneleka ukuba kunetyhefu abakuthenga kwizipaza shops. It is high time that we act decisively. Kuphinde kwasweleka umntwana oneminyaka emihlanu ubudala eSoweto emva kokutya izimuncumuncu ebezithenge kwizipaza shops zasekuhlaleni. Njengoko kaloku bebekwazi ukusihambela xa sivote ezindlini, kutheni ngoku engasihambeli ngasovuselela? Bamanqada-nqada abemi beli bevuselela imitha zabo zombane ngokuhambisana nekhwelo lika-Eskom lokuba wonke ummi weli osebenzisa umbane we-prepaid makavuselele inombolo yemitha yakhe phambi kokuphela kwexesha ngecawa. Namkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba neyitolikyo limi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Sichazwe njengentlekele iziganeko zokugula kwabantwana ngenxa yokutyhefeka kokutya kweli okubhengezwe ngumphathiswa wezobulungisa unkosikazi Thembi Simelane Pitoli kwinkomfa nonondaba. UMzantsi Afrika uthwaxwe kukunyuka kwenani leziganeko erhaneleka ukuba zibangelwa kukutyhefeka kokutya nezichaphazele abantwana ubukhulu becala ukuzokuthi gangoku sele kusweleke abantwana abangaphaya kwama-20. Namhlanje ichazwe njengentlekele ingxaki ejongene nelilizwe yokutyhefeka kokutya. Oku kuzemva kokubhubha kwabantwana abangaphaya kwama-20 nekurhaneleka ukuba baye batya ukutya nezimuncumuncu nabazithenge kwizipaza shops. Umphathiswa wezobulungisa unkosikazi Thembi Simelane ukhuthaze abasemagunyeni ukuba baqinisekise ukuba ukutya okuthengiswayo kukhuselekile. The National Disaster Management Center has, in terms of Section 23 of the Disaster Management Act, Section 57 of 2002, classified the foodborne diseases as a national disaster. Umphathiswa wezempilo uGqirha Aaron Motsoaledi uthi lusaqhutywa uphando mayelana netyhefu ethe yafunyanwa kwizimuncumuncu. It is sold at taxi ranks. It is sold at old age pension payout points. It is sold by hawkers in the street. It is sold in the trains. So it's all over. And I don't think there will be any need to target any one area. The Department of Agriculture is going to follow up on the 5 manufacturers of table force to see through their processes where a leak could have happened, such that table force gets into a community, whereas it was supposed to stay only in agriculture. uGqirha Motsoaledi uthi okwangoku nje abanini bezipaza shops abanokubekwa tyala de kubekho ubungqina. Swabs were taken from the counter, from the food packing areas, behind fridges, where food is stored. And in 3 spaza shops, it was found to be positive. In other words, it was found that they've been table force in that spaza shop on the counter. But you can't link it to any death until police or detectives are able to ascertain that one of the dead children actually bought food there. Otherwise, legally, you are not proving anything. Ukanti ingxoxo ziyaqhuba kweli ingaba ukubhaliswa kwezipaza shops kuza nesisombululo kusini na kumba ukugula nokusweleka kwabantwana. Umphathiswa wezezimali nophuhliso loqoqosho eGauteng uLebohang Mayile uhambele usapho lukaSiyabonga Mnisi eDiepkloof eSoweto kulandela ukusweleka kwale nkwenkwana ineminyaka emihlanu ubudala emva kokutya izinto ebezithenge kwivenkile yasekuhlaleni izolo kanti oogxa bakhe abathathu basafumana unyango esibhedlele. Umphathiswa wezezimali nophuhliso loqoqosho eGauteng uLebohang Mayile utyityimbisele umnwe abanini izivenkile abanyevulela imimiselo yokhuseleko lokutya. Utsho isithi kuza kufuneka bangahleki nanye kwezihlekisayo ukubheka phambili. Oku emva kokuba ehambele usapho lenkwenkwana esweleke izolo
emva kokutya izinto ebizithenge kwivenkile yasekuhlaleni. We also went into the shop, which is not hygienic, it's not conducive, because the people who are running the shop, they also use it as a bedroom. They also wash in there, and we would agree that it's not acceptable. It is high time that we act decisively. Kambe kuhlatywe ikhwelo kurhulumente ukuba luthabathe uxanduva ngokuncedisana norhulumente ekulweni nale ngxaki. Government cannot do it alone. The community have got responsibility, as well as the house owners. They've got responsibility to make sure that there's compliance, to make sure that our children are not buying old food. Some of the things you don't have to wait officials or government to come. You can see when you come in the shop that this is no. One, you see the old stock that is here. There is no paper that shows that this shop is legit. Abanye abantwana batye izinto ekuqikelelwa ukuba ziyafana nezo ezityiwe nguSiyabonga bachacha isibhedlele. Namhlanje amapolisa ephelekwa zintatheli ahlole indawo igcina ukutya okuphelelwe lixesha kunye neempahla ezisuka kumanye amazwe eThekwini KwaZulu-Natal. Umkomishina lamapolisa kweli phondo uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi kuzafuneka ziqwalaselwe kwakhona inkqubo ezilawula ukungena kwempahla kweli ngoba ezimpahla zifunyenwe apha zingena kweli ngaphandle kokuhlawula irhafu. Umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi kuza kufuneka ziqwalaselwe kwakhona inkqubo ezilawula ukungena kwempahla kweli. Oku kuthetha ngethuba bekuhlolwa indawo ekufunyenwe kuyo ukutya okuphelelwe lixesha eThekwini nokungene kweli ngokungekho semthethweni. You can imagine if we are offloading almost about 10,000 containers a day, how many of them we can usually look at. So we have to really do something about our control systems coming to the country, all these goods. Because there's a lot of opportunities for them to come in. So we have to review our processes. Somebody have to help us on this. Uthi nangona ukutya kuphelelwe lixesha kodwa ingxaki enkulu kupakishwa kokutya ndawonye namayeza. The majority of it has expired, but a lot of it does not have expiry dates in any way. But the biggest problem is that it's a mixture of what you eat and what you don't eat. So you have medicine, you have especially this typical, which is a classic thing, this spice. Yes. It's a common spice that you find on the chips that majority of our children are eating from the township. Kusenjalo isithethi samapolisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Nechewunda uthi banawo amagama abantu abathenga ukutya nokubhaqwe kule ndawo kwaye amapolisa aza kwenza uphando ngabo. All items that come into the country, they've got shipping addresses, they've got people who made the orders. So it's for the police to find out if those names mentioned on the documents are real names, or if they are real names, we must find those people. If those names on the documents are not real names, are fake, it's still upon us to uncover the real people who made those orders into the country. uColonel Nechewunda uthi banolwazi ukuba ukutya nezimpahla ziphuma kuwaphi amazwe kodwa abakaziwabhengeza ngoku kuba uphando lusaqhuba. Abahlali basematatiyele nemimandla engqongileyo eMpuma Koloni bavuke ngenjixukuxa ukuya kuma emigceni emide belinde ukuvuselela imitha zabo ngokubambisana nekhwelo lika-Eskom lokuba wonke umiweli osebenzisa umbane we-prepaid makaqinisekise ukuba uyayivuselela inombolo yemitha yakhe phambi kokuphela kwexesha ngecawa umhla-24 kuNovemba. Abathengi ngakumbi abo sele boluphele batyhola urhulumente ngokungabenzeleli ngokuthi babayele emakhaya nanjengoko kuba njalo ngexesha lonyulo. Sikinoya usenzelele ngxelo. Abahlali basematatiyele bayagxabhagxabhisa beleqa ungashiywa lixesha ngecawa ngokuthi banyamezele ukuma emigceni emide abancinci nabo sele bekhulile. Abanye babo bafike kwangonyezi belungiselela kuma phambili emigceni. Utata uThanduxolo Silevo na-74 walibonayo ilanga ugxeka urhulumente ngokungabi namfesane ingakumbi kubantu abolupheleyo. Njengoko kaloku bebekwazi usihambela xa sivote ezindlini, kutheni ngoku bengasihambeli ngasovuselela?
ingabe kungenziwa into enjengaleyo ngoba ke siyalimala nje siyakhula okokuqala ndisehapha nje hayi ngoba ndithanda ntona ndixakekile. Abathengi bakwatyhola u-Eskom ngokusilela ekunikezeleni ngeenkcukacha ngokubaluleka kokubhalisa ngokutsha iimithara zombane. Asivanga thina basezilalini kahle uba ngoba i-social media into ezingenazo siva seyivela ke ngoku eradiweni ba kule weekend yaphelelwa and then uzawugcinyela umbane le nto yoba ingxaki kakhulu ayikho unfair. Gqiba ukuyiva khona ngokule veki yokuthi abantu bahambe borejistara ndive 2 weeks ago yokuthi i-deadline inini ndive izolo apha ku-TV ezindabeni. Abo bafike kwangenjixukuxa babhungcile ekubeni bacinyelwe ngecawa. Yonke into yami ilungile ngoku qha into yasibamba kancinci ngaba kudala sihambile kwaca uba umbane uyabaleka uyabona kwezinto zabo ezinto ezichofozwayo umbane wawukho. So uziva njani njengoba izawufika icawe wena ukwazi ulayita? Tata ngiyawulala nobuthongo yeyeni ngiyawulala nobuthongo. Umasipala waseMatatiyele uneewadi ezingama-27 ezimbini kuzo zisebenzisa umbane kamasipala hayi oka-Eskom. Loo nto befumene ukuncediseka ngokutsho kwisithethi salo masipala uLuncedo Walaza. In Matatiyele, we started this process of ensuring that we communicate with the people of Matatiyele from the 10th of May. But the process from the Eskom side started in August last year, which is 2023. To date, we've been ensuring that we keep updating them, we keep encouraging them on a daily basis. Phezolo bebebalelwa kwisigidi abemibeli abasebenzisa umbane wokuzithengela abangekezi ngaphambili kuzawubhalisa. Iyawucaca ngecawa ke ukuba iyawuzala nkomuni na. Kundaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMatatiyele. Urhuluneli yebhanka enguvimba uLesisha Kganyago namhlanje ubhengeze isigqibo sekomiti yomgaqo-nkqubo wezezimali kweli MPC ukutsho sokwehlisa inzala kwimali-mboleko kanti yehle nge-25 basis point nto leyo ethetha ukuba ukusuka kumyinge we-8% ngoku ichophe kumyinge we-7.75%. Abahlali baseTop Town eKomani kwiphondo laseMpuma Koloni bathi sele kuphele iintsuku ezingama-29 bengenambane nangona uninzi lwabahlali behlawula imali engaphaya kwama-750 eerandi ngenyanga ukuze oomatshini bokuvelisa umbane bagcine amakhaya abo esebenza. Umasipala kulo mmandla Enoch Mgijima untywila kwityala elinganiselwa kwi-1.2 million rands kwisebe eliphuhlisa umbane u-Eskom. Amashishini kule ngingqi agrogrisa ngokushiya lo mmandla. Abahlali baseTop Town eKomani bathi bakruqukile kungabonelelwa kwenkonzo ngumasipala wabo. Oku akuphelelanga nje kumbane kuquka nokurhuqa kwakhe iinyawo kwinkqubo yonkinkishwa kwamanzi. Nangona umbane ubuyile kwezinye iindawo zalo mmandla, iindawo ezifana neTop Town zisebumnyameni. Ukanti usodolophu wale ndawo uthi oku kungenxa yeziseko ezindala kulo mmandla. Uba uya kule area seTop Town sitshintsha ii-cables zonke phaa kuba ii-cables eziphaa zindala azikwazi ke ngoku ukusinika amandla ombane okwaziyo ukunika abantu baseTop Town umbane okwaziyo uba sisigcina. Kodwa ubuya kuzo kwii-areas ezininzi sesizifakile ii-cables ezintsha. Uthi sele kukho amanyathelo athathiweyo kwilinge lokuphucula ubonelelo lombane. Industrial Park umasipala ukwazile ukutshintsha ii-transformers eziphaa. Eza transformers ziphaa zinamandla ukunika eza businesses ziphaa umbane osisigcina. We've been off for about 14 days at the home, and we have got a generator that we use, but it's costly to operate. So for those 14 days, we roughly were sitting at about 16,000 rand, which for us as an old age home, we can't recover. Osomashishini bathi bakwimeko maxongo nanjengoko ucimicimi wombane nengxaki yamanzi ubatyabula epokothweni. And in general, for business as such, it's causing a lot of hardship for people because they can't keep things in their refrigeration. It's a problem, can't keep things frozen. I have a lot of people coming and asking me to give them quotes on things that they've had to throw away. So, the man on the street, the salary earners are really biting the bullet at the moment. Kutshanje abahlali balo masipala Enoch Mgijima
bacele inkundla ephakamileyo yasemakhanda ukuba ichithe ibhunga lalo masipala. Bangaphaya kwama700 abantu kwindawo yogobityholo i-Overcome Heights eCapricorn Cebokuhle Kapa bashiyeke bengenamakhaya kulandela umlilo ogqugqisele indawo noqale izolo. Abenkonzo zomlilo balwe nalo mlilo ubusuku bonke bayizolo, kanti omnye umcimimlilo uthe wabalekiselwa esibhedlele emva kokufumana umonzakalo omkhulu. Nangona kungekho bantu abachazwe njengababhubhileyo, ngabantwana babini abathe baleqiselwa kwisibhedlele sabantwana iRed Cross izolo kulandela ukungxwelerheka kwabo kulomlilo. Omnye umcimimlilo uthe wafumana umonzakalo waza wasiwa kwisibhedlele ngokukhawuleza. Abahlali bale ndawo yogobityholo bathi baphulukene nezinto ezibalulekileyo nekuquka kuzo impepha zabafundi ababhala ibanga le-10 kwaye kule meko bajongene nayo abayazi baza kuqala ngaphi. I didn't get almost out of my room, but because of my brother's son, he was the one who saved me out of my place. He's the one who came and saved me there. So I was saying yesterday, I was so glad he's the one who took me out of my brother's. So the place was already burning, and then I just started to wake up, but I couldn't get out. The fire was already around my house. So I needed to jump fence to get out of my house, and I needed to throw my baby over the fence also. I lost everything. My marriage certificates, my children's birth certificates, clinic cards. So you just name it, IDs, everything. Just burned out. More than 100 houses burned out. Very tragic. They lost everything. 2 children were burned in that fire. Kusenjalo, bamaxhaphethu abecandelo lolawulo lwentlekele eKapa ngokubambisana nombutho wesisa iGift of the Givers nothe waphosa isivivaneni ngelinge lokuncedisa abahlali kwingxaki abajongene nayo. And people are in a sense of distress at the moment. We are on the ground to deliver humanitarian aid in terms of hot meals, blankets, clean drinking water, and we will be here for the next few days to assist the community with further humanitarian aid. Ukanti kuvakala ukuba lo mlilo uqalwe ngomnye umhlali walapha nokukholelwa ukuba ebezintyintya ngotywala nalapho antumeke ibhedi ngomlilo. Ngenxa yomoya, lo mlilo uthe wanwenwa ze watshisa amakhaya ngaphaya kwekhulu. Kakhulu ke qothikazi noncuthi kwideska yenenkulu leyo kaloku ideska yomqulu wendaba abukele ekhaya nawo ndiyakwamkela apha eqongeni lam lemozulu mna ke igama lam kaloku nguThabile Makhaphela inzwakazi yasebathenjini mvanje nathi bethuna kaloku imozulu siye sivule ngokubanzi kaloku iziganeko zalapha eMzantsi Afrika kuphela lisebekele impela futhi izulu phaya eRhawutini kumantla phaya koPretoria kwasekuseni ngawo kaloku la mashumi abini nje kuphela khathwa zezondudumo nentshizana kwasekuseni ngamandla phaya ngorhatya ngamashumi 3 nje aze abenanye kanti ke kasabela mgama jonga kubanzi futhi amaqondo wakho phansi naphezulu ngephondo lokuqala kaloku phaka lokhu empapa koloni koAlvani phaya eJamestown uyatsho eKomani kwasekuseni kucwengile kupholeka mandi futhi ngelashumi nje zelikhathwe kaloku sisihlanu xa sijonga futhi ngokubanzi kwakhona amaqondo wakho futhi aphansi naphezulu phaya eFree State ngomso amazantsi eBloemfontein qabaqaba njengamafa ngothusiyo phaya ekuseni kwakhona ngelashumi nje likhathwa kwakhona sisithandathu kuhle naphaya koVicksburg ekuseni ngeshumi nje nesine kanti ke mbukele ekhaya nansi bethuna kwakhona imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso kwimpuma yelaphondo njengapha kaloku koBeaufort West kwasekuseni kusekuhle kucwengile futhi ngeshumi likhathwa sesixhenxe kube butshisa mpela ngorhatya ngamashumi 3 nje abenesihlanu xa sijonga ukubanzi mbukela khona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngaselunxwemeni phaya koAlexandra Bay umzakelo phakho sekuseli futhi kusebekele mpela ngelashumi likhathwa sisileka lome kwisafana napha koSpringbok ekuseni lishumi nje likhathwa sisihlanu bukele ekhaya ithi chu nam ngokubanzi phaya ephondweni laseNorthwest ngomso kumantla futhi koTosca pha ziyabikwa imvula indudumo pha nomoya obhudla ngampela phaya kwakhona ekuseni ngelashumi kwakhona zelikhathwe sisithoba nasi bethule kwakhona imozulu phaya ephondweni laseRhawutini ngomso pha kumazantsi welaphondo koSprings kwasekuseni zikhona ezazixizana ezithe qha kwakhona pha nomoya obhudlayo ngelashumi likhathwa sesixhenxe kuhle kuzo zonke nje ezinye indawo yonke lamva kweni kanti ke mbukele ekhaya sinyuka khona ngokubanzi siqwasele kaloku phaya amaqondo wakho phansi ephondweni laseLimpopo ngomso koThoyandou kusebekele phaya ekuseni futhi ngamashumi nje abenanye kanasemusi nakusekuhle ekuseni kwakhona ko22 degrees sehle njalo sijonga kwakhona phaya iphondo laseMpumalanga ngomso koMiddleburg phaya ekuseni futhi lelo shumi likhathwa sesixhenxe kuhle napha kwincam yelaphondo njengaphaya imbukela kaloku eMalahleni kwasekuseni futhi ngamashumi 2 nje azakhathwe sesixhenxe kanti ke kokugqibela nqako yam idesika bethuna nathi kaloku imeko phaya ephondweni laKwaZulu Natal ngomso koNewcastle kusanethe ekuseni kuyaduduma nje yonke imva kwemini ngeshumi likhathwe sesithandathu mna ndikuthanda kangaka xeshele myawuli.
Kamnandi mawethu.